mana, ada deng sapa? Beta hati ini batan, lima kali telepon se seng angka, WA se seng baca. Non ini ale kanapa? Beta tau ini pasti ada tasala. Sio nona ini ale kanapa? Kanapa se mara? Dari tadi biking muka bangka. Dari tadi se tinggal bamulu, biking pas ju, mara ju par subuh-subuh. Nona mari sini la beta buju. Bale muka nona, dengar beta bicara nona. Dia itu Aisyah, dia beta pung teman karja. Deng satu muka, se kas tunju foto, lapis bukti video. Se tanya ini apa tempo? Deng satu muka, se kas tunju foto, lapis bukti video. Se tanya ini apa tempo? Beta jawab itu kamareng dolo, katong pi bamolo, rame-rame pake bos pung oto. Se bilang la kanapa pake polo-polo? Bale muka nona, dengar beta bicara nona. Dia itu Aisyah, dia beta pung teman karja. Deng satu muka, se kas tunju foto, lapis bukti video. Se tanya ini apa tempo? Beta jawab itu kamareng dolo, katong pi bamolo, rame-rame pake bos pung oto. Se bilang la kanapa pake polo-polo? Bale muka nona, dengar beta bicara nona. Dia itu Aisyah, dia beta pung teman karja. Deng satu muka, se kas tunju foto, lapis bukti video. Se tanya ini apa tempo? Muka nona, nona. Kasih tahu, Damar Galuh itu udah diganti ya namanya, nama YouTube-nya jadi Pangeran Ambon. Kenapa Pangeran Ambon? Karena ada video ini yang punya itu dikatakan itu tuh namanya tuh Pangeran, dan kita tinggal di Ambon. Itu Pangeran Ambon. Jadi itu dia channel YouTube-nya. Dan halo guys, bertemu lagi dengan channel YouTube Pangeran Ambon. Ini aku lagi di tempat yang paling jauh, pantai yang